Lungdamna Lai Siangtho Luka 21, 21 pan 36 ciang. Note in a val lua a nekna dawnna le hih leitung nuntak nading lunghimawhnate hangin na lungsim uh na gimsak loh nadingun na kikem un. Tua bang hi kei leh tua ni-in thang kisai bangin note tungah thakhat thu-in hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung bup a teng mi khempeuh tungah tua ni hong tung ding hi. Tua ahih manin note kikemin pilvang takin a tawntungin na ngak gige un. A hong piang ding tua thute khempeuh tawh na kipelh theih nading uh leh mihing Tapa mai-ah na din theih nadingun thu na ngen un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.